Onde lineekela omuuhala po nawa ovafimanekwa, ovaholi novalanduli vounamambo vaAlex Johannes. Apa nena onde tu twikile netukulwa letu etitatu mokambo ngoo ketu Enyoko, oiti yomoshiunda shaKakuva yaMwoongeli. Etukulwa etitatu, manga Shipeta naxekulu veli oku tava li onghundafana ko kunya odala Djaleni ya tilyanekela Kakuva omesho. Hano munyeumbo Djaleni okwa fufaeka nokwa hala okulavela Kakuva nokuli nonghwalute. Haiti kana, oushi tuu kutya ondi fike ile ondi dule xo naashi ashike uli apa to nyamukula nge ngaashi wa hala. Ohai dulu okuvelela shinima ove, wafa wa lunduka mboli haile. Kakuva ta nyamukula ta ti, omukulunhu nghene twa kala iha tukwa, ndele oha dengwa. Hano takamifa eenyiki ihadi shongwa. Onoka nande i kale ishona oudiyo wayo oufike pamwe naai ya kuluputuka, shi sha yooloka omido ashike. Takamifa tatekulu ouli natango fika. Nyene inandi hala ndi ku mone wa nangala. Eli ekundukima lomonangwena to popi nalo, ombwa ya dalwa tai weda, nokai ya dalwa ina oudiyo. Ngeenge emata kumife ngo odibo yoye, ove udje ofika nee, ndele to dimbwa naashi kwali she ku endifa. Shaashi apa oto dipo to endifa edimo. Owa fa wa lunduka mboli, ndele ino tila mutuula nge nomalaka taa popi tate u li pombila yaye. Owa dja peni una omutwe u li ngaho? Nokuli onda hala wa yela po apa. Ndele nelaka olo to ti oto tumu ovamati va ile keengobe oku, life lokalambo kudja paife. Ngeenge hasho, to ngwangwana omunhu eumbo loye nena. Sho oshikwata mundilo shoye u ka hange sha teela koushilo. Inandi ku mona po vali apa. Fikama nokuli udime nokandjongo oko wa hala okutema po koipupulu. Djaleni efimbo Kakuva ta popi ngaho okwa hovela ashike ta pushu. Ye ota dekweta oixuna yongaho. Hano omunyeumbo okwa hovela ta shuna shamunimanima ndele fiyo oshili ya leshwa kombuda. Manga eli mondjila ngaa te lipopile ta ti, okamenhu okanuka omundilo ngahelipi kenya? Kena oiti ina eenghono nee shoshili, ndele oshili nomhepo yange nokukwata kakwali ashike tai kwata vali. Ondina okuninga ngahelipi mbela opo ndi dule okufutifa ovanhu ava? Aaye, ohandi i ngaho tuka twe kumwe noukongo walilefona. Pamwe okuna ngaho omufya ta hondjonge shaashi koima oku nani itandi iko ashike omwanyama ngaashi ngaho ta ti. Hano handiya ohandi shuna ashike kuwalilefona. Kakuva eshi a dja po okwa ya ashike a finda meumbo ndele ta kala a mwena manga monduda yomudimbi. Ye ta diladila omapopyo omunyeumbo Djaleni, ye a teelela ngaho nee natango ovamati va ete eenghwandabi koshuunda va dule okuwaneka. Omumati oo eli keedidi eshi ngaho eli pokutanauka a shune keumbo, konima ngaho yongubu yamukwahongo wanyiteeka nongubu yaShityani hano peehanga davo opo, okwa shakeneka po neenghwandabi domeumbo lomunyeumbo Shidimawe shaShikeva, omo muna epedi limwe lakula, edina lalo vati ombakumbaku. Okapedi aka komeedi daKakuva nande natango ihaka ulu, eshi ka mona omedi ei, oko okahovela okufunda nokuli nokuya meendabo ko takani ofenghela, uwete lela kutya ko okahala olwoodi. Munyeumbo Shidimawe oye naana a hangwa keenghwandabi daye mwene kadenga efiku eli, onghene eshi okapedi aka taka fundu ngaa, okwa yola mokule ndele ta ti, haiti okapedi keefeni okahala okulola muhashipala shomoonya omo walye, walye nee muli ombelela nena eli. Take lidenge membalangadja lifike opo, mbakumbaku a dipaya nale neemedi kedimbwe loshinima eshi nokuula inashi ula nokuli. Sheefele imwe pamwe otashi lolongo alushe omedi okulola. Omunyeumbo ou osho a kala ta popi ngaho, ndele ta kanghameke eedidi daye opo omedi ei mbakumbaku di likwate nokapedi oifima ya ponya koluko kakakuva. Eemedi di likwete nokuli. Hano omolwa ngaho ngo nee oukulunhu oifima ya ponya koluko oya kala ashike tai undulwa neenghono nande kwali ngaho tai tu manga. Moikeleketa munya, oifima ya ponya koluko oko ili koxulo yoluvinga lambakumbaku nokuli. Hano mbakumbaku atwa ndele ta leke nokuli nokukala da shaama dafa eengobe dili kondjoko. Tekulombwela nale kutya osho hashipala shomaonya. Omutwe nge kuufuta ngomaloli adile kondowishi shiveli. Mbakumbaku hadipa eemedi kedimbwele outana ava voilume ei. Haixuxu omaxu oo ili mombada natango ngoo enime ngohambido itelaana mofuka. Hano vafa ashike oiduda. Mbakumbakuleka shaashi ngaho mwene haame tadini shikuluva yaame tashituka oshini. Osho Shidima wahovela tapopi ngaho eshi a mona omhedi yaye yaleka. Mumati oo eli kedida kakuva okwa hovela nokuli naye takwena eshi. Efimbo eli kakuva ye kali ena eshi ewete. Hano okuli ashike omutumba monduda yomudimbi nekwamo loshuunda eli tenheka pedu nokuli. Opo ngaho elipo ye okuudite nokuli inakulu Hakutumbulwa temu ifana omandakuwa lo nefimbo eli ona yaye oya hovela okulya tai makula koshedi. Omulumenhu ta diko ta endelele te uya pokalupale kondjuwo. Haiti kaana, hano oto kofa vali nefimbo eli una okukala wa pashuka? Eengobe odili peni? Osho omwaka ya fikila tai pula. Kakuva nghene a udu ngaa divadiva okwa patulula omesho aye ndele ta tale eengobe daye. Omulumenhu okwa li a haluka neenghono mokumona okapedi kaye keli koxulo yoluvinga lepedi eli. Meekulu okapedi kange take lidenge nepedi lakula hano keli koxulo yoluvinga nokuli. Osho Kakuva a popya ngaa nomwenyo wa wa pedu. Ohakutumbula okwa nyengula ashike ndele ta ti, Kuwete, otuula omundilo woshuunda okaima. Omhedi ei yakula ndaluka omwene wayo oumushi. Ngeenge owa efa omhedi oyo i vene olwoodi olo, nena kala ushi kutya omhedi yomunyeumbo mukweni oyo ina okuya kulondela eengobe doye odo moshuunda shoye. Ashike mbela xo ote shi udu tuu? Ngeenge okwa udu ta lyatwa komakondo omhedi ihefi yoshuunda shaye? Osho inashi ningwa mo nale omu, hano tala eshi to ningi. Ashike ino dinifa ovakwamalanga. Omhedi yoye opo i lidenge nomhedi oyo, nena osheshi i shii eshi tai ningi. Kanifa olwoodi, ove u ninge eli laxuuninwa nena eli. Kakuva okwa li lela ngaho a pwilikina. Hano ekondombolo ola fikama ndele tali i poshuunda nokukufa odibo ei yoshuunda pamwe nomukonda walo ndele poshuunda apa ta halakana po. Naashi a ka tyatyaka okuli nale peengobe apa nokuli a denga omhedi yaye onghama nokupopya ta ti Fimapo nyakoluko, fimapo nyakoluko, hambo to tele oudila to kofa, to dengwa komavaya mukede nokwaava voindjedi ihadi efenya. Fimapo nyakoluko fikama. Shidima okwa li a kumwa neenghono kutya omumati ou okwa dja lela peni nopeengobe apa okwe uya po ngahelipi. Manga Shidima e li melimbililo, okuko okwinya mofuka Shipeta shaMwayola okuli natango naxekulu. Kutumba ta lombwele okatekulu ta ti, Mutekulu wange eshi wa pumbwa okuya ashike keumbo lakunyoko nahambo ndele to mu pula opo e ku pe eyoo eli kwali a pewa kuxo. Ondi shi kutya oku li na nondi shi kutya ote li ku pe fyee tu ye tu ka mone xo. Shipeta okwa kala a mwena manga ye a tila po ashishe eshi sha tongwa komuxungu. Tatekulu ame eshi wete ndili monapo yoshindudu ngaa, ohandi faduka po nda tila okudipawa. Onghene ndele handi shuna ko oko nena owa teelela ashike ndi ka dipawele ko. Nghi wete osho shi li mondjila okuya ko. Kutumba ta nyamukula ta ti, Ou te ku dipae olyelye, nomolwashike e na oku ku dipaela, note ku ende noxo ngahelipi? Tatekulu koima Tatekulu koima oko oku na kakuva, ou okandenge kange, hano ou a pewa oshuunda shaashi ame eshi tate a fya ou neemwoongeli ame ina pange nande oyo ongobe imwe, onghene ame okwali nee nda tokola okulikufila. Hano tete onda kufa po eengobe dimwe ndele handi di twala keumbo lomunyeumbo umwe wopoixwa ngoo yetu, edina laye Djaleni yaNyiningwalai. Omunyeumbo okwali nee a lombwela nge ta ti vati eengobe deemwamalanga ihadi vakwa nohadi xulifa po oiunda yovanhu. Okwali nee atya shima nee tuu ndele oshiunda shaye sha xula po nena okuna okufudika nge nomwenyo. Ame natango onda hangwa kwali nda ka tala elenga limwe lakula Hamutwe opo ngaho li uye li kufe nge koshi hano tu shinge po eengobe dimwe ndele Hamutwe naye omoshiunda tuu omo a kanena sha kakuva. Hano paife ame eshi nda mona elenga eli la kana ngaa, do naadi nda ka holekela oda aluka ame onda faduka po ngaho opo nee tu shakene ngaa tatekulu. Nokuli onde uya nondjila ei yomufitu ou opo ashike ndiha shikulwe, osho Shipeta a lombwela xekulu ngaa. Onghulupela ei. Ye ofimbo Shipeta ta denge ehokololo laye, yo otai nu ashike omakaya ayo. Hano tai nu ofwakata kutya mbela oyei hanga peni oyo tu i shishi. Konima oya nyamukula tai ti, Ava voonyiningwalai ndishi ovava nee vongudu yaKaunapa waWandafediva. Ava va kuminwa kuShikoyeni shaKambwali. Shaashi Shonya oye a dala Kambwali, ye Shonya oye nee noxo tu fike pamwe naye. Aanima ovo omOndonga va tile kapu na omunhu e na eenghono dokukuma ohonde yoye opo. Oshinima shikwao omwoongeli ina dula oku ku pa oshuunda shaashi ove ku shi omukwamalanga ndele owa vaekelwa ashike oukwamalanga. Eshi otashi ti oiti yavo haaishe tai ku twama. Nomundilo ou ito u dulu, sho osho u wete wa nyengwa okukufa mo ongobe omo. Paife ame eshi nda hala ouye ashike keumbo kutya otashi ku pula shike, ndele to etele nge eyoo olo nde ku pula, ove omo to uya u kale omu manga fiyo okeluwa olo ame handi ke ku monena onhele i li nawa moshilongo. Shipeta okwa li e udite ko nawa nokonima okwa nyamukula xekulu ta ti, Hewa tatekulu ashike nena itandi dulu okuya nda loloka hano ohandi i ashike mongula tatekulu paife onda hala okutalaleka kakele okwa li nda lombwelwa kutya momufitu omu ihamu ningilwa oinima aishe oyo shaashi ohai shikula ovanhu. Kuutumba ta nyamukula okatekulu ta ti ino tila ninga keshe shimwe wa hala oshitunda eshi oshange nakeshe shimwe tashi linyenge mo omu oshange ino pumbwa okutila nee nande. Ya mufimanekwa etukulwa letu etitatu opo la xuulila po. Handi ya tu yeni etukulwa letu etine okatendo kotete. Omunyeumbo Djaleni eshi a nuka ko okakuva oku peumbo laye okwa enda po ashike omunghongo a finda keumbo laWalilefona. Djaleni paife opo e wete kutya Walilefona nani shili oye omunhu ta dulu ashike olwoodi eli. Omhepo yaye yo itai dulu omhepo ei ya kukuta yakakuva. Eshi a fika meumbo omo meumbo nee laWalilefona okwa hovela ta ti, Oukongo walilefona, walile oshikombo mofuka tau ningile okumakela nande eemundja kwali da homba. Oshili tatekulu ame mboli kwinya kaku na owela wange. Onghee onde uya apa ove u dule okuvatela nge ndi mone oshuunda shange eshi ame nda kanifa. Hano tatekulu ohandi ku udanekele kutya ngeenge otwe shi pondola nena eengobe odo ohatu ya tu di tukule. Osho Djaleni a fikila ta popi ngaho. Tatekulu Ndjaleni nde ku lombwela kutya ove naavo mendi ndee oumendi woye oushona. Ovanhu venya ve na omanghono notava pumbwa lela omunhu we lixuxwila hano u na eenghono okudja mendimo. Tatekulu tala ndi ku lombwela, hame naame ovanhu ndi shi shi kutya itandi va ndulu ashike ngeenge onda longifa mutwe nena naame ohandi va ndulu. Ame nda hala ashike wa pange omendi yoye ndele she hatu pwilikine manga. Ngeenge nda nyengwa ile nda dengwa ame nda shuna konghumbi osho. Osho oukongo wa lilefona wa lombwela Djaleni. Ododo di uya di ningidile mboli nadi opo ike da xulila apa. Okatendo ketweni opo ka xulila po vafimanekwa metukulwa letu etine. Ya omufimanekwa Okambwa aka okale okambo kawa neenghono na owa hala oku ka pwilikina, wa hala uke liudile ile wileshele mwene. Ino dimbwa okudengela nge kongodi yange. Ya kakele nee paife ngaha otu na po ashike eesoft copy manga ile neefull audio odo hatu longifa ashike omalungula. Ya ashike ou ngoo una ehalo nohokwe yako okukalandula nawa dengele nge ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Wakwatafana naAlex Johannes ngaho ove owa mona okambo koye oiti yomoshuunda shakakuva yaMwongeli. Ya oshiyamonafano omuti nomuti fyeni ovanhu veemadi ohatu shakeneni inga tu shakeneni metukulwa etine letu enyeli fye tuye tu lipwikinine oshikando tashi uya. Kaleni mwa Nandem, te lange te yo kanga ko kambombo tande kirombwa.